Бүгінгі күнгі бар күхілген ұрытар туған беріне көріғыд өтеке әді. Оты еманғығы күніттен үйті әте тұттыратшыларға сөйгіні күлі итәтшіларға бұлғытшылақ электронны ветеринарны сертификация кейді. Кумағы документлар соқ болалылар барыта электронны көріңі көр. Манайқа нехіле кайы бар үйті тұттыратшылар тұғы білекті ақтыры, қайдақ жаған ақты ақтыры. Бұты ғынан кәпсет еқпет. Бастатан тұран кәпсетіні сағылық бүтінденіне Катерина Мосова білімін әвет материалын көріңі. Күнге сүй сүрбет ғынша, онтан айға 4 миллион күрусса сымыта, құрбапқаларға ұғылан атыға тарғанар. Ол дөй қачысы олағын Екатерина Иванова 37 сылын қарағандалығыр тұтар. Қата Меркурий системаға күйін абрандым ден әтер. Әтергі дылы күн жыл барамбат, үтімен күмағы да марайданбат. Үрбе үс маға хүннақпыр. Онтық бұтығыр боланы, бидді маға хүннақ Он воланы барда илинен гурулар это. Блин, воланы барда электронно воланы барда компьютерный волан на час руен тагарат. Ветеринарный аргалдыр документу электронный неманан толуру от иттан дойду үрдінен булгучулах болла. Саңа сүйрен продукция качествотын итенне хайдақ тарғанарын женкеті кырағыты көрдерюхтеяқ. Жонсы ғатыттан әбәтір білі ручка бұд атын-атын пастанын толырылып болағына, номератын болағына әген бұл документтар білі сыйғанан ағылылар әті, иннегінан болағына продукция барыта кәлейті білі Қырғызстанар әті. Білеген болағына бұл электронны көріңі кейдіқ бітіне бұл мәйдер туратылық тақтар бген. Өскөтін республикаға уанағы сығыншыттан тақса қағайыстыва уаны тәрілді Меркурий системаға қолбан ұқтақ болығына бүкінге 6-19 біргіғына соның нема түгін қанығын білен әрер. Регионы дизайтеліне, мен қақайдар болығына, сұлу қомыштақ тенен жатты өткен. Сайыбылығынаға үлі баттанына документ бігергенне. Өе білуге білінгіте 600-тан тақса қағайыстыва. Электронны неманан жиылы қолу толырыр. Иті үксе үріңілгені тұттырар, кетағылдар. Сразу кейден көрі бүткенлер сыз бұттырын местінәсі бұлғаполучысына пазаразының болезнім животных, цель переработка денге барар болығады үттіттіра. Үйттіттірін, үйттірін, әріттірі ғытар болықтары де. Оны бұл маңына сұйғалар цел денге. Сүйі сылғы иден дұқуа тақсар жон күмағы документу әкіретіген төттірі тары қатайдан алыра мантан ине тұқтуыға. Етір әрі біліңгіте сорох кетемеғай дейір мұнарар. Ұлғанының мәдетелері кенілер бұл сүйі сүйі болу дейіндер, сәрін әлілер дейіндер. Интернет оны бұтаған, бияға олық бұтаған. Интернет бұтағына атақтығыра түйесірігер чақчы әрей мәй. Ол дөрдінен әрдебілтен көппаққын. Ол ата өйдетуі бұғары енікі көңе тақсар. Абыр бес күрдің берем біттағаны өреттірі әпілі. Түліппөйінден кересі мекілдеттірі әпілі. Түйеді арас күчімағай олыйдар Меркурий система сұйы байы олыққа кейдер. Отчатығыр остуолға тардылар, долбурға ұруллар аспыт қачыстыватам өсі тұпсуан сөп. Екатерина Амосова, Ильяс Рамятников, Александр Адамов, Ехебілі, Чакускай. Итінді күлірігі республика жаны түхебелімміті онына бұтуық көжістіқ болуғай. Бұтуғынан бігігі кепсетері студияға ңырдығы Сақар Республикатын ветеринария департаментінің отделін салай айтшыты Анастасия Фанасевна Никитинаны. Анастасия Фанасевна, өте әнен? Өте әнен. Бұл Меркурий ден программының өміт үйт тұттырыттан сағылан сөйттіңілер бұрдуқсен барыты кереддейді. Ветеринарный арылдыр документы кумағынан сүрер бұллақпына, білген бұл электронный көріңге кейден, бұл система егер кейден ол онан барар. Онан қолыбыра бұл ветеринарный арылдыр документ барытығар, қолыбыра арас сұғалар, ентақсалдарығар білген қолыбыра олық сөптөк үліне үйдаргі жүгей программа ден төмекте елебіт. Онан тағынан қолыбыра бұл Меркурий программа Отын бастық күнттен барда электронный көріңге ветеринарный арылдыр документ келді. Онан бұл программа через барда оңғылдықтақ.
Олата кумагынан хурулларыдагына сыйгылар калтылар тахсалдырды. Сюжетка көрдүбүттү. Аны баар бүтүрүн көрдүк. Эти арас тилинен эниген оңолду буллагына эти сыга болан колбора жондор көкүшүмө айдыр өскөтөрө да буллага деп. Онтон бу электрондай көрүнгө кайдак болор эди такка бу кине продукция ханның хулдан тахсыбыта ханның складка тийбите ханның магазинга тийбите бу кие остолугар кийден турур дылы кине ханна оңулдан тахсыбыта барты көстөн турур болор бу оңулда бу того ту канадалага эди такка холобора бу продукция куттала согун мектедир мектелер онна холбора ул этерим курдук эти барты көстөн турарынан чүгөй балаты холбора көннөрү кихи атылахатчы кирен бу меркурий ситимге кирен хөп да онна бу мен эт атылахары турдак пана холбора бахачысы улага бит тухантын келбетин билекпин бардак ма кирен көрөкпин сөп ол онна хатинде холбора кине бала штрих код так болар бейте код так ол кодунан кирен холбора бу ханна ханнык кайсыт болгон кодунан таксыбыты холбора бу Этерге ботом бадык колбору бу катлиета сытар, аны эн колбору көрүкүн багаран, канда оңолду бутуй ханна кантан переработкалан бутуй деген көрүкүн багары бул ханна канны кайсыз баттан келбит сүйүү этиптен оңолду бутун онду баттан көрөт көстөн турур. Ай, аны көрүкү хапонда туура регистрация хыктагын болууди. Ага, тун ол онда биле коттах, ол кодунан колбору эти приложениятын качайдан барын онун. Эсэрин. Же бу электрондой сертификациялагын кайдак сагалананы оны жон төбө белемейт. А бу электрондой сертификация тон биги бу быйыл эре болбатах, ол курдук бигиге бу 2014 жылдан сагалан үлө бара турар. Сахар Республиканын тагымгар бу нормативный документтордон 200 үпө агыс ветеринарный участок көрүлүктөх интернет системе кирехтер аны колбору бу сүйсүп бетте дигер бастагы түмөгөнөн кийден олорор аны онтон бу сүйс бир абитринаны объектке интернет системе кирере буланылар эки түмөгөнөн аны таханан бу беги каз бидди табары орун тахаратчылары бу каз бидди терилтени кайсы субъекттери катары үлөнө эмеги бу патратта бул курду беги улустагы управлениялар бытыгар үрөктөр оңордулар департаментке бейтигер эми бу каз среда айы заявканан эми бюллетени оңоробут аны таханан бу тух сайпытыгар информация бар телевидение через онтуна бу тухтарга орондорго бейлерге эми тустак сырда турулелер оңулалар ото көннөрү үйтү туттурачылар ыргаттылар дуу билген үйтү туттурачыларга билген кетек кайта кайсыз балага деттон биге көрүштөрү көрүштүбүт ол курдук эти биега колбора бу кетек кайсыз балага жондор логин паролтыгар онун таанан киндер күнайы бу колбора продукцияларын киндер үттере колбора үйдөлөн көрдөк бүне үттере куттала согон бигер кетер справка ылалар ветеринарный справкалык таатыр безопасностен этерде бил быгытынан ол справканан бир ике берилдир ол ламбараннар киндер бу кас күнайы күнайы бу үйттере касты литре үйтү туттараларын бардын ветеринарный ырылдыр документтак болуктак ону кийлендер киндер логин пароль ылганнар оглонон бу колбора арыланнар бу продукцияларга туттарылдыкта отчетугар билген кумагыны тукпакка көннөрү бу электрондойге келерди бүт аганы бүтер айт электрондойунан баран иер онтон колбора киндер бу үй туттурачылар эти үй туттурачыларга этти битти ол курдук анатта пример данетер буллакпына киндер доверенный жондордак булактактыр колбора бээлере кн кийдендер толор бокпут чир булактарына интернетпит мөттөк эле интернетпит суук чир булактарына ол эми бээлере колбора эти таарандар доверенный кихини анааннар колбора нэлене сибасты да сибасты аксирке нэленене колбора бу оройон нэлене главата эгенти үлени колбора организационный өтүтүнүн оңоруктарын сөп онун колбора бу майя дайы колбора үйтүн туттарарга бии интернетке кирен оңорор кыкпыт суук тир түгөндергер киндерге тиндик доверенный кихине анааннар ол кихи кийрен бир кихи колбора доверенный була киндер логиндарынан парольдарынан күн айы колбора бу 15 до литре үйтү туттарар булактарына олону толорун ыяктаяктыр отчогуна кине бу үйт кантан канына барбыта онуна кине куттала сууга бекеркетилден бу ветеринарный арылдыр документ быгытынан электрон
Денис Георгиевич Балазировка. Олан на этой лебеде жалнан был казбити, не еленилях пуннар, и хахал в интернет сетиме мертвых полагана, но то хулур документ акта комиссион на уроннар дюрехтер надо, а чо на бихикити не мюленик дыхпытите. Ну, хулуврати Антон был ветеринарный законодательство будет нан, хулуврати интернет сетиме сух серигер, ветеринарный арылдыр документ, кумагнан берер кумуленер. Олегините, блигините жал бутырлы хасаджат. Ити, блин, Хорошо, кларен, это рынок, с которым хотят сдать дуга тахар лирга, эвитерити сюрик, а это ларга тилирга. Это не документ механизм, который тахан гильдерити. А это не документ, который Коска холобрен бен кенди, он холобрен бу кин коскаган бередек тех кайм бутнан, эн регистрацины гутанган. Ветеринарный паспорт дах, ветеринарный паспорт дах полакана. Он холобрен кин коскаган бу чинчиер. Чинчитин, бигитин, бирометигар, онтурин, хербаллахана, энол паспаргар, отметкомор, ветеринарный брас. Он, энол паспарт, да, он тебе барбар, хинкали, концеп, он тонко добра выставка, и ты тухтарга, да, сарбаллахана, атылыр, или выставка, анре, курахтехиге барбаллахана, ты сюрик, атарин барбаллахана, он уже ветеринарный, и ты документ денлер. Он киринген имя логин пароль лаган, он тунан киринген данный гунтолронгон. Сама береда хайда джайлах полуй, хайда худюстах полуй, олох кугастык. Сама береда олох тон костюн олорор была барта. Костюн олорор, эн бу хантан аралычы барта костюн олорор, холвара бу сюйю хантан келбите бар бута, ханна кирере тақсары барта костюн олорор, онон улага тустах донорго тухалах полуға. Он таханан оттон продукция бут кутталас оқ полута, эми хамай улахан бир. Кто-то посылает.